Televisa presenta. Esto no es una prueba. Este es un sistema de emisión de emergencia anunciando el inicio de la celebración del cumpleaños autorizada por el gobierno de Estados Unidos en el territorio colombiano y mis papás XD. El uso de alcohol de clase alto y de nivel inferior están permitidas durante la reunión, el resto de drogas están prohibidas. Se ha concedido la inmunidad a la fiesta a los funcionarios gubernamentales de rango 10 y no se les deberá hacer daño. Después de sonar la sirena, cualquier delito incluyendo el emborracharse será legal. La policía, los bomberos y los servicios de urgencias no estarán disponibles hasta el siguiente día por la mañana a las 7 en punto cuando termine la fiesta. Bendito sea nuestro señor presidente y Colombia, un país renacido. Que Dios les acompañe a todos. Gracias, mamá y papá. Es hora de festejar. Acompáñame. A gozar la noche entera. Si tu regalo no es grande, te quedas afuera. Vas a necesitar tener cuadritos y estar galán. Si lo que estás buscando es ser mi sexy chambelán. Quiero que todos hagamos palmas. Ven a celebrar los 27 años de Jonathan Álvarez. Lugar, mi casa. El sábado 22 de enero en la tarde. Traer comida o bebidas. Hueputa, puta. Hijo de puta, puta. Hueputa, puta. Boca, yo te amo. Siempre te sigo a todos lados de corazón. Ponga más huevo, porque a Boca lo